أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bii n fintita naŋ ne ka Gambiyankoolu bee tentu ka a jayi, mennu duwaata Yankuba Koli ye puru a ye speedy recovery soto, aniŋ mennu fanaŋ be a fooɲaa jawu la fanaŋ, Ala mara Ala ye i joo i la baaroo la. Bari Gambia, politikoo, a maŋ futa daamiŋ, Gambiyanoolu ka a futandi wo le to. Politikoo, a maŋ futa daamiŋ, Gambiyanoolu ka a futandi wo le to. Doolu ye a miira ko i faamaa ɲolu le ye Gambia seeloo tayi. Niŋ itolu maŋ ke feŋ ti, itolu mu Ala diŋ ne ti, itolu si kuu ke noo. N ko, Ala Taalaa Mansoo le ka kuu ke noo. A be n samba la duniyaa kono waatoo meŋ, a maŋ sara moo la. Niŋ a be n murundi kaŋ fanaŋ, a buka sara moo la. Bari moo maŋ ke moo la Ala diŋ ti de. Modou Gibba in Germany, i bota taloo koto le. Fooɲi. Billahi, wallahi, tallahi. I be a loŋ na Ala Taalaa Mansoo, Ala bukoo faata le. A te mee la. I be a je la i faŋo bala. Modou Gibba, ite mu moo horomantaŋ baa le ti. Ite mu kaafiri baa le ti. Ite mu moo halakiriŋ baa le ti. Aduŋ ite la family bee be turtumbuŋ na, i ye ɲiŋ maaɲaa meŋ ke. Modou Gibba, ŋa i la kumoo moyi le. I be a loŋ na ko moo maŋ ke Ala ti ɲiŋ duniyaa kono. Modou Gibba, Germany. I bota Fooɲi taloo koto. Wallahi. Bakary Jaiteh ye accidentoo soto jaŋ, ite Modou Gibba le fintita. I ye a muluŋ jawu, i ye a too fo. I ko because ntolu ŋa Yaya Jammeh jamfaa, Yaya Jammeh maŋ ke ntolu la Ala ti. Yaya Jammeh maŋ ke ntolu ye Ala ti. Yaya Jammeh mu jondiŋo le ti, ko ntolu mu jondiŋo ti ɲaa. A maŋ tuusu noo moo la, niŋ i ka a miira ko Yaya Jammeh le ka a ke. Aduŋ i te barakandiŋ fanaŋ maa noo, Modou Gibba. Aduŋ feŋ wo feŋ be ite kooma, wo barakandiŋ maa noo, Modou Gibba. Wallahi, billahi, tallahi. Ala Taalaa Mansoo le ye n dedaa. A ye feŋ wo feŋ ke jondiŋo la, moo maŋ kuu noo jee. Atolu maŋ feŋ ke noo, ali maŋ feŋ na feŋ ke noo. Ali ko ŋa meŋ ke, ntolu te ɲiŋ bankoo tiɲaa la moo kuŋ kiliŋo la kuwo kamma. Ntolu la family le be jaŋ, n na wuluwolu le be jaŋ, n diŋolu le be jaŋ. Moo diŋ kese te keeriŋ meŋ si a tinna noo ntolu si ɲiŋ bankoo disturb la. Niŋ meŋ ye a miira ko i be wo la noo la, i ka i faŋ neenee le. Atolu maŋ ke feŋ na feŋ ti, ali maŋ ke feŋ ti, ali maŋ ke buukee ti. Yankuba Koli, Ala Taalaa Mansoo le ye saasaa laa a kaŋ, wo Ala kiliŋo le be a bondi la a kaŋ. Saasaa maŋ ke ko, ka a fo ko fonkot, bari i si halaki, ite Modou Gibba in Germany, i bota Fooɲi taloo koto. Wallahi, billahi, tallahi. A te kari wooro sii la, moolu meŋ ŋaniyoo, i ŋayiboo je jee, i be a loŋ na wo le to ko diŋo bee maŋ ke diŋo ti. Moo halakiriŋ. Ali fele, ali bee be halaki kaŋ, one by one. Bari ali te a moyi la, ntolu ŋa finti, ŋa a fo, ali la halakoo, ali te a moyi la. Bari niŋ Ala Taalaa Mansoo sonta, Ala be kiitiyoo teyi la ali niŋ Yankuba Koli teema. Ali be Yankuba Koli je la, a be taama la a siŋo la, a be a la dookuwo ke la. Atolu bee be halaki la one by one. Ŋa a je jaŋ. Ntolu si a konti, kiliŋ te, fulaŋ te, sabaŋ te, naaniŋ te, n si a bee kiliŋ kiliŋ fo. Mennu bee dunta ɲiŋ kuwo kono, a bee be halaki kaŋ one by one, bari ali maŋ a moyi ŋa a fo. N be siiriŋ, n be tenkundiŋ. Ala be a la meŋ ke la, moo maŋ kuu noo jee. Fo atolu ye a miira ko Yaya Jammeh le mu ntolu la Ala diŋ ti. Ntolu niŋ Yaya Jammeh le ye dookuwo ke. A ye n jamfaa, n ko n te a la kumoo fo la. N te a kuu loo la a la kuu kaŋ. Ntelu ŋa a fo. Aduŋ moo te wo diŋo ke noo la. Atolu mennu ko ali be Yaya Jammeh samba la naŋ, ali be a murundi la a la palaasoo, ali te wo taamandi. Ali ye fata moolu. Hani meŋ kuŋo ye a dimi, ali ye wuli jaŋ. Ali be wuliyaa le fo la ko atolu ye a miira ko atolu le be Alayaa, atolu le ka a ke noo. Moo fuuriŋ dii, ite be siiriŋ Germany. Hani i faamaa la buŋo kono, taa i ye jee juubee. I be halakiriŋ Germany kono. Ite faŋo be halakiriŋ, ite ko ka doo la kuuraŋo le yaayi.